Ndirimbo ni ya Kirikwa Kiri, ndirimbo ready nyuma y'ikinga atari gito. Ndavuga umwaka ubura mu kwezi kumwe indirimbo giye hanze ku rubuga rwa Kirikwa Kiri. Aro kandi nyuma uko indirimbo ayikora na DJ Philbite, indirimbo Kwepar kumwe kandi na Double J. Nyuma kandi uko indirimbo ndavuga Kirikwa Kiri ari kumwe na Prince Mushinde, ari kumwe kandi na Ntuze. Indirimbo Bizu. Nyuma kandi kuva mu giteramo cyabere mu gihugu cy'Ubirigi, ari kumwe kandi na B-Face on the Floor na Double J, ari kumwe kandi na Dr. Jose. Byagenze neza cyane mu gihe tubona ko yanatanze n'ubutumwa ko agiye gushira hanze indirimbo. Ni Kirikwa Kiri ubona ko amazimi serikara asa n'uwatekereje ku mbuga ziwe ngurukana bumenyi, ariko atanga ubutumwa bw'indirimbo. Kirikwa Kiri yatanze sanamejo ifatanye n'ireresi, ariko agaragaza donc no bisigura gute amenyo yiwe, ubona ko yamaze kuba ahindura kandi kano ku bwenge. Abantu babonye video nizera ko tubihuriza ko abona ko Kirikwa Kiri amaze kuba yamaze kubundi muntu ku rwego hejuru, ariko akoresha amenyo mpuzamakungu. Ubutumwa atanze rero nubwo nuko agiye gushira hanze indirimbo, ariko yabitanze mu mfunyapfunya, yabitanze mu kirimi kitumvikana. Yagize ati mwe mumeze neza, jewe nzogaragara ku munsi wecu. Ariko no musaza gushira hanze indirimbo mu gihe tubona ko abarimvyi benshi ko basohora indirimbo atama coming soon, twabonye ku barimvyi benshi ariko buri professional, kuko no hanze y'igihugu turavye ba Harmonize n'abandi benshi batandukanye, ibintu by'ama coming soon ni ibintu ubona ko bitakibazwa. Ariko ngaha mu gihugu cy'u Burundi naho nyene ubona ko ibintu by'ama coming soon bisa n'ivyarangiye, duhere kuri Satubi, ba Gusto, DJ Fernando n'abandi benshi batandukanye, ubona ko indirimbo bashira hanze atanga coming soon no munsi, indirimbo atesora ku mugoroba uno munsi nyene. Abantu batanga coming soon umva indirimbo amaze kuja hanze. Suriki ni tarambere ry'umuziki ndondi, bisubira ngo umuziki ndondi uzaba wamaze kuja mu yindi sana midasanzwe. Indirimbo mbeza kuba yitwa gute mu gihe tubona ko atani zira ryayo yigize atanga indirimbo, kandi iza kuba ishika ku rubuga rwande. Hari ikintu Double J yigize gutanga nk'ubutumwa, yagize ati jewe na Kirikwa Kiri nta gihe twigira dusohora indirimbo rimwe nk'uko bagize umugwi Bilman's Boy, ariko jewe nsohoye indirimbo arandindira nawe asohoye indirimbo nkamurindira. Dushobora ko indirimbo ikaje ku rubuga rw'iwanje cyangwa ikaja ku rubuga rwiwe, mugari indirimbo ifise nyeneyo nk'indirimbo nyinshi bagiye bakorana, ugasanga indirimbo ni ya Kirikwa Kiri na Double J, mugabo amavu yaho ugasanga indirimbo ifise nyenewe, donc nyenewe, ariko amavu yaho ugasanga bararindirana nk'uko Double J yabisiguye. Ariko ikintu kiri ngaha nuko Kirikwa Kiri atanze ubutumwa kagiye gushira hanze indirimbo mu gihe atari gito, indirimbo yiwe ihari, uretse indirimbo yakoranye na Prince Mushinde, uretse kandi indirimbo yakoranye na DJ Philbite, ariko kandi na Double J Jean Junior.